12, 13. 13 tuh rami banar musikan yang Dari kan era-era musik yang rami banar nih, yang makin puncak banar nih, 2010, 10 tuh ya. 11, 12, 13, 14, 15. Nah, tuh, komunitas tuh. Nah, sampai ke 16 itu mulai sudah sedikit redup. Halo, selamat malam guys. Welcome to Tiga Sekawan Channel. Dan malam ini kita spesial kedatangan tamu dari mancanegara. Mancanegara cuy, canggih Bimantara, kacamata pacah. Wah. Nah, guys. Apa kesibukannya, guys? Ini bang lah kalau gawian kita bang ai pas lagi musim kornois nih. Kesibukan nih bikin video klip lah. Ya, alhamdulillah. Wow, luar biasa lah. Alhamdulillah. Mengharumkan nama Yudhistira ya. Ya, Yudhistira. Tahu Yudhistira lah, nyata ya kada tahu. Itu jadi Bima adalah anak muda Yudhistira yang go internasional. Alhamdulillah, bro ya. Jadi Karena go internasional aja, udah lama. Biar aja kan YouTube internasional juga. Dia betul, mau go internasional jadi anak band. Nah, Iya. Bima adalah anak band yang sukses di Banjarmasin ya lah, Bim. Muha sorang kayak kuitan. Dengan bandnya Kacamata Pacah. Single terbaru apa, Bim? Single terbaru nih? Andai Aku Bisa dong. Andai Aku Bisa lah. Iya lah. Itu lain yang dulu tuh apa? Oh, audio penjahatnya. Lain yang kayak pop-pop juga lain yang setelah itu. I Don't Wanna Live. Sebelum itu. Apakah Hanya Dia? Apakah Hanya Dia? Itu lain itulah video klipnya. Kada ada. Itu belum ada video klipnya. Soalnya apa ya, fokus di progres album hanyar loh. Oh, ini Pak. Pop punk lah, tetap pop punk. Tetap pop punk, cuman lebih diaplikasikan lah. Iya, seperti itu lah. Supaya lebih ke pasar lah. Bujur. Wah, mantep banget Bima nih kan. Mau pasar apa? Pasar Ahad. Tahu Pasar Ahad kan ya? Nah, mengharumkan nama Yudhistira ya lo. Yudhistira, nah, parak Pasar Ahad sana kayak. Biasa. Jadi tadi habis berapa, Bim? Nongkrong aja lah. Nongkrong dong. Nah, kalau attack pulang lah banyak adalah. Oh. Musim kayak ini kan masih sulit nih anak teh. Makin banyak anu musim gini nih di rumah aja, di ruangan budgetnya aja. Budgetnya tak unik. Budget mau apa itu budget? Budget mula video klip berapa wajar. Sponsor kalau Bima sponsor. Udah di apa? Masuk label Bima nih. Label aja. Karena ada embel-embel siapa-siapa pokoknya kami bertiga. Lah. Iya, ini Kacamata Pacah lah. Ada, ada. Artinya nih ada semat, ada semat. Oh, ada yang semat. Bar ya. Nah, boy, kayak apa artisnya, boy? Bro, bro. Biasa orang sibuk kan jadi telepon. Nah. Nah, guys. Jadi menurut ikam musik zaman wahini di Banjar kayak apa, Bim? Perkembangannya nih. Terus ya. Kayak dulu lawan wahini apa bedanya? Kalau animonya atau kurang? Iya, banyak kayak dulu lagi. Iya, iyalah. Itu. Iyalah. Benar sebenarnya itu, Bang. Nah, anu kada tapi apa lagi kayak dulu. Nah, kan karena kan sekarang zamannya media kita ini lebih mantap nih. Mantap lah. Orang banyak menggunakan lebih ke main game. Main game terpisah di situ, bahkan terkotak-kotak di situ. Main game, habis itu dengan mendengari di platform-platform musik kan nyaman nih. Iya. Kayak Spotify. Ah, itu musik tuh. Ya, JOOX. Jadi pemain band ini biasanya kan. Sebenarnya main band ini salah satunya merupakan hobi pang menurut lah. Hobi lah. Hobi ulun ya lo. Terus sih lah, terus. Apalagi pas pandemi kayak ini kan acara makin sunyi nih. Ada lagi. Iya, tapi mudahan aja karena pas sudah pandemi tuntung acara masih lanjut. Ah, jadi yang main-main musik nih masih kada tapi banyak pang kelihatan mah. Ya, alhamdulillah band-band yang lawas masih ada aja yang Lawas bertahan, juga masih ada. Masih ada yang bertahan. Yang hanyar-hanyar pang. Ya, alhamdulillah regenerasi juga ada jua. Ada. Ada jua alhamdulillah. Ada tapi kada tapi banyak kayak dulu. Ya, kada banyak kayak dulu. Dulu kan semarak dulu. Nama-namanya sih gin bilang banyak banget nih. Dulu yang kita yang Parade yang di Steemit lah. Parade dulu Steemit. Coba nyanyi pakai apa nah? Ulun nyanyi lo. Main drum. Main drum lah. Main drum ada, oh, iya. Ada. Ulun main drum di situ. Bilal ada jua. Nah, itu kan pada masa itu 2000 berapa ya? 2013. 12, 13. 13 tuh rami banar musikan yang dari kan era-era musik yang rami banar nih, yang makin puncak banar nih, 2010, 10 tuh ya. 11, 12, 13, 14, 15. Nah, tuh, komunitas tuh. Nah, sampai ke 16 itu mulai sudah sedikit redup. Iya. Nah, perasaan. Karena banyak tempat-tempat yang sudah mulai kayak sudah melarang sendiri ya. Kayak maulah kita nih ngalih, maulah acara. Iya lah. Ya, ada beberapa tempat. Jadi kayak kita nih lebih kayak diulahnya ngalih gitu, kayak diulah sulit. Nah, itu. Apa-apanya jadi sulit. Lawan anu terakhir meet di label tuh tahun berapa? 2015 lah. Ya, 2015. Nah, itu kada ada lagi. Ya, meet di label ada. Salah satu meet di label, terus apa lagi ya? Apa yang musik-musik yang model ibaratnya Mild Life lah. Nah, gitu, Konten. Gitu, itu kada ada Konten kada ada lagi dah. Kada ada lagi yang jazz jazz, nah, ya. Itu berkurang dah. Tapi terakhir jazz yang Mild Konten tuh 2017 kalau nggak salah. 17 lah. Nah, itu masih ada. Kalau dulu kan banyak, setahun bisa ada empat, tiga, lima kali, namanya beda-beda. Ada dari Cardinal, ada dari Roko aja. Ya karena kan masalahnya kan orang lebih baik di YouTube gitu nah. Nah, di YouTube gue ini media salah satunya kan medianya kan nih yang salurkan di YouTube juga. YouTube boy. YouTube, Instagramnya sosmed-sosmed lah. Musik cover boy. Ya karena lebih baik orang kayak itu caranya lebih mudah. Jadi teruslah bermusik. Ya. Nah, selagi itu menyenangkan jiwa. Ya, janganlah istilahnya jangan kendor lah semangat bermusik kalau itu memang hobi buhan pian. Kalau kakak sudah ngelow dah. Ya, ya, ngelow dah, agak-agak sudah tuha kan. Kada jua pang. Sebenarnya berkarya itu biarpun tuha kah anum lah. Selagi itu kawa diolah karya, ya, apa salahnya kita menampilkan karya kita kepada orang banyak? Kekawanan ya lah. Asal karyanya memberi edukasi, nah, atau sedikit hal-hal positif lah. Jangan kan mengolah karya yang bahaya lah. Nah, bahaya. Di anak Artinya tujuan ikam nih berkarya lah. Ya. Musik, gabung musik ini berkarya lah. Biarpun tuha, gitu. Musician ya lah. Iya benar. Soalnya nang kayak Metallica aja sampai wahini beband. Ya. Banyak yang kayak Blink-182, popang sampai wahini tetap bebandan popang. Jadi tujuan Glory banyak lah. Tujuan bermusik nih gasan berkarya aja. Iya. Ini ada musik kan gasan terkenal. Iya. Nah, itu luput tuh. Star syndrome itu kan maksudnya. Ada gasnya kita nih main band lo gasan terkenal aja. Kalau gasan terkenal tuh ngalih karena banyak orang dah ya, benar. Gasan terkenal di Jakarta ini. Ya. Kecuali memang orang itu sudah terkenal duluan. Kada jadi masalah memang kalau yang jadi star syndrome benar gitu. Star syndrome. Harus itu kan anu gini. Apa masalahnya? Misalnya kita lah main band. Ya. Nah, maulah band. Tapi tujuannya, oh, tujuannya terkenal. Terkenal. Oh iya, bila nah, misalnya dari awalnya itu belum terkenal, tapi enak terkenal. Enak terkenal, tapi itu pasti susah maulah band tuh, maulah jalan band tuh. Tapi kalau tujuan kita gasan terkenal gitu nah. Yang sudah terkenal, habis itu mau lihat band lagi terkenal. Itu kan star syndrome banget nih. Star syndrome. Ke star syndrome ya, bukannya ya, bukannya situ mun handak terkenal. Tapi mun handak, lain lah. Mun handak dasar tujuannya gasan berkarya aja. Nah, itu bujur tuh kalau ya. Kita sudah ada karya, mun berkarya ini judulnya anu ikam handak suka kah, handak kada kah, terserah. Ini karya gua gitu, ya. Karya gua, coy. Itu indie, indie itu ya seperti itu filosofinya, cok. Cok. Idealis benar nih. Ya lo. Nah, kalau Bima nih berkarya, coy. Ya lo, terserah ikam handak suka handak kada. Yang penting ini karyaku. Nah, itu Bima, ya lo. Ya tujuannya gasan berkarya ya, itu. Berkarya, nah, apa? Hanyar tahu aku tuh. Jadi ada musisi, ada pemain musik. Ya. Nah, ada pulang. Ada musisi, musisi itu orang yang maulah karya. Ya. Itu musisi. Kayak pengamen tuh munnya mau semua ya, lagu, ya, ya. Nya tuh musisi sambatnya. Cari aja di Wikipedia ya lo. Nah, tuh pengertian musisi. Nah, kalau Bima ini musisi dah kelasnya, coy. Waduh. Musisi, coy. Kalau disebut kayak itu karena ikam sudah maulah ada tuh kan buah karya, ya, ya. Maulah lagu ciptaan, nah, kawan-kawan bisa dikategorikan musisi. Ya. Kada tuh sesederhana itu aja anunya. Kada yang harus harat dulu, oh ini musisi aja. Kada ya. Musisi itu pengertiannya gitu. Nah, pengamen pun lo bisa maulah lagu, musisinya. Oh iya iya iya. Itu aja. Sesederhana itu aja. Kalau pemain musik kan cuman ngumpati, menggiring lagu, mengaset, itu main musik. Iya, betul. Kalau inya kada bisa lagu ciptaan, lain musisi. Tapi musisi cover gin musisi. Iya, iya. Ya, lah. Karena inya maulah aransemennya seorang. Bima nih anu, apa Bim ikam nih selajur MC ya lo, nah, MC, Ya kalau kawan-kawan yang lihat atau acil di rumah atau ibu-ibu atau bapak-bapak yang nonton daerah Banjarmasin dan sekitarnya, MC bisa calling di Instagram Bima. Nah, @CanggihBima. Nah, Instagramnya nah. @CanggihBima. Apalagi, ada kah lagi? Itu aja sih intinya. Pada intinya bubuhan pian yang masih handak berkarya ya berkarya aja terus sampai Itu karya tadi tuh. Ya, walaupun selagi ada karya itu gunakan ya. Asal sebaiknya kontennya yang berfaedah atau bikin musiknya yang berfaedah. Jangan yang selengean-selengean mau viral. Aduh, itu Yang sudah membodoh-bodohkan diri. Ya, istilahnya jangan membodohkan diri lah. Iya. Selagi Yang elegan lah. Ya, selagi sorang sudah sekolah jua ya lo lah. Sekolah ya lo tinggi-tinggi ya lo. Nah, sekolah tinggi-tinggi, hikmat dah. Malah konten anu. Konten apa? Konten yang bemamai-mamai. Ya, istilahnya itu itulah. Janganlah bikin yang konten kebanyakan sih di tempat kita atau di mana gitu lah. Kita ini bikin konten tuh yang terlihat bodoh agar bisa viral. Itulah kas viral ini. Memang. Masalahnya itu. Padahal dengan kayak itu kita sudah bujur pang cepat banget viralnya. Nah. Cuman jadi pandangan buruk bagi orang tua baik ya lo. Hilangkan harga diri. Ya, menghilangkan harga diri demi ketawa, demi sebuah konten yang view banyak, kayaknya kayak apa closingnya. Nah, sampai di situ dulu podcast bintang tamu spesial dari Bima Kacamata Pacah, Canggih Bimantara Kacamata Pacah. Nah, nantikan, jangan lupa subscribe. Ya, jangan lupa like, komen, dan subscribe di channelnya Tiga Sekawan Channel karena konten-kontennya juga cukup menarik. Apalagi kalau udah mahalabiu, nah itu yang ditunggu tuh. Oke, sampai jumpa di video-video selanjutnya, guys. Gas, bro. Gas.